All right. Ababa iyi ndi post ya president akulongosola nkhani yoti lero liyalandira chani commission of inquiry ja results ake report lande yalandira komano ndi kupanga scroll bwino ndimawerenga pano bwino ndinazaona kuti boom Samuel Lwara Samuel Lwara ali kupita konko kupeji kwa Apule konko kukang'alula mene Samuel Lwara yamaganiza banja akuti Mr. President, you are the most failed leader Africa had ever had. Kung'alula rumeneko lero nditsogolephera kwa Africa kuno sikunapeze kunsogolephera ngati inuyo. Akuti you know nothing about what you are doing as a state president. Atasimudziwa kana kali kose so iniyo pazimupanga sungati president. Do you mean to tell us that you are solely satisfied with this report? Ali kuti niyo kufuna muruza kuti kweni niyo mukhutitsira ndi report limeneli. You are just a big joke. I didn't know the big joke, Mr. President. Tabala, who really advises you, if I may ask soberly? Maganiza bacha tu. Akulu amalawi barani kweli. Amalawi marana amalawi. Kudo bacha. Aramu kulangiza ndani. Guys, I'm going to say ndani nuyo. I would don't take Malawians for granted. Just because you have immunity not to be slapped on your face or spitted at when you are wrong. Yes. Aramasarengele mpata. Msarengele malai kuntoso. Chifodi mulindi chitetezo chimene amakutetezani paja immunity ndi chitetezo chimene chimanteteza president kuti sanga pita ku court chanchanayi to not to be slapped on your face kabati kumoya tinazo chifodi mulindi chitetezo choti simungamanyedwa mbama kunkope kapena kulavulidwa mwakhauri mulijane muli wrong. I would be sorry, Mr. President. For me, I just hate you. I just hate you to the core. I really need makudani. I mean, my leader. Okay, take care and watch out. Adam Samari. Musamari. See you when your immunity will be over. I don't know what is it. I don't know. After next year's elections, after the sankos, muntu woyipa kwambiri iwe ngati simbusaso ndithu. Shut up. By the way, ena kubarama kuti munthu amene nkulamira libe mantha. Anyway, mkulu uyu anali ku MCB komweko. Mkulu uyu ndithu even president omwewo anamulemba ntchito yekuti akakhale garden boy ku State House. Yeyu MP koma kukakhala garden boy ku State House. Anyway, biyeyo anazitenga ngati tuni njira imodzi yongobera ndalama mboma ndi ntchitoyo anayisiya. Anyway, umo ndimene zimakhalekirira ndi it's like it's different. It's like anthu kuti akudziwana bwinobwino ndi saubana kwenikweni. Guys, thank you so much. Honest. My contract with the government, did contract, York State House.
I'm a gardener as I'm talking. Ndine gardener. Ndindi kadi ya gardener. But you mean Nabirayo? Another person to gardener chapel. I was appointed. And to me it was an honor. And that appointment came just after I buried my father. Out to put up Mzuzu Mukaseni contract, a president of Sangarbagwe State House. So Nazona Chito again, Chito in Jakuba. I asked my bosses, when one day Manchito EOT ya gardener, Ineo Kunyumba Wanga and Chito 15. I pay them 50,000 every month. They will name Chito gardener. Then you're getting a member and the person Chito Gumund. So I remember Fusama Fus, when Chito Mini, Utago Zata Bank. I am single good and Chito. Then Martinari Yoguba? Chito Yokuba. Munjirayanji. When you get a job, like you are a journalist, I will pass and Chito on a journalist. They tell you my ethics, they tell you the conditionalities and Chito. As now, Mukapanga interview Lwara, Mukapanga Mok. Chito Kungo Zingo and the salary. To me, that was a stealing job. 3 years contract. I'm still working. Koma mmalandira ndalama za Malawi ndithu. Za Malawi nalendeka 6 months ka 7 months. Koyamba makani. Mumadziwa ndithu kuti ndikudya ndalama za Malawi. Poyamba anatuza kuti. Ndimafuna mumadziwa kuti mukudya ndalama za Malawi. Out of all the people I met per contract, kama advisor machani, I was the first person to rise up before Morsi Mdhali. And Morsi Mdhali followed me. For 7 months munadya ndalama zingati pa mwezi za? I think it's not could massive service. Amakupasani zingati mwezi uli wonse? I think I cannot reveal that because that's too. Yeah, but that was Malawi money. Simati kunali kuba ndi munazindikira kuti kunali kuba. Yeah, and I was even advocating for say multipass my job description and some conditionalities that tikazacho kwambombe tsamangidwe ngati anthu akuba. So that thing koma munabako mumavomereza munabako I regret yeah nadiza kuba and I nakudia bemba share Malawian cameras right